Efe. Efendim? Merhaba. Nereye geldik biz? İnşaatçı evine geldi. Evet arkadaşlar, Çınar Efe tamirci olacak. Giy bakalım. Biliyorum. Evet. Ben giyebiliyorum. Tamam, giy. Şapkası da var Çınar burada. Şapka da takacaksın. Evet arkadaşlar, çekeyim ben size şöyle. Tamir setleri var burada. Harika. Çınar Efe ile tamir yapacağız birazdan. Önünü kapatalım. Şapka. Evet, 2 tane şapka var. Hangisini takmak istersin? Şu. Şapkanı tak, tamire başlayacağız şimdi. Takalım mı önüne? Dur. Tamirci Bey. Evet, bakayım sana. Harika bir tamirci oldun Çınar. Evet, matkap var orada. Şöyle gösterelim. Bu kapaklar açılıyor mu? Kapakların içerisinde yok. Evet. Tamir malzemeleri var burada. Çınar'cığım. Ne yapacağız? Birisinin arabası bozulmuş, oraya gidiyorum. Arabası mı bozulmuş? Bakar mısın Çınar buna? Bunlar çalışıyor mu? Çok güzeller bunlar da. Çalışmıyorlar. Ben denedim, bir kere olmamış. Evet, zararlı olur diye çocukları çalışmıyor onlar. Öyle değil mi? Bakalım burada neler var? Malzemeler var Çınar burada. Çınar. Bakar mısın? Bir sürü malzeme, tamir malzemeleri var içerisinde. Şurada da var. Bak. Hadi çıkalım ve başka yere gidelim. Tamam. Burayı halledelim. Tamir yapalım bir. Bakayım tamirci Çınar Efe. Harikasın, şapkanı. Bakayım bunun lastikleri var mı? Dur bakayım. Yok. Yok, bu normal. Tak bakayım, bakalım bu tamir setinin içerisinde neler var. Çınar. Çalışıyor mu? Evet. Eline çekiyorsun. Elinle çeviriyorsun onu. Öyle sesi çıkartıyor. Bak burada neler var. Hadi gel bakalım, burada biraz tamir yapalım biz. Neleri tamir edelim? Burada senin bak tamir yapabilmen için küçük bir sandalye var Çınar. Boy ölçmem gerekiyor benim. Ne ölçeceksin? Boy. Hadi yap bakalım. Bunlar 28 metre. santim anneciğim, metre değil aşkım. Ya. Hadi artık çıkalım mı? Hadi gel. Şunları bakalım, bir tamir yapalım. Neler var? Bir tamir ekipmanlarını tanıtır mısın bize? Çekiç. Evet, başka ne var? Yine çekiç. Evet. Çekiç. 3 tane çekiç var. Anahtar. Anahtar. Tornavida. Tornavida var. Evet. Yine anahtar. Bakalım. Testere. Anahtar. Testereye bak. Ne kadar tatlı bir testere Çınar. Evet, bakalım başka neler var? Bu penseler. Penseler. Başka? Bu da anahtar. Evet. Bitti. Bunları buraya takabilirsin. Gel bak, bunları buraya takalım. Şşt. Takılıyor mu? Yok bunlar. Bu büyük yere bak Çınar. Gel bunları vidala buraya. Vidaları var mı? Evet. Bakalım vidalar var mı içerisinde? Bakalım. Bak bunlar boy. Bunları buraya takabiliriz. Gel. Al tak hadi bakalım. Evet tak. Al bak, ben sana verdim. Ama başka büyük kalmadı. Var bak burada. Orası, onlar küçük. Onlar için var mı bunun içerisinde? Gel bakalım. Küçükleri. Bak şunlar var. Dur bakalım, bunlar olur mu buraya? Evet bak bunlar oluyor Çınar içerisinde. Gördün mü? Bakalım. Evet. Kırmızı koydum. Kırmızı mı? Bunlar için var mı? Şuralara yerleştirmen için. Bak bakalım bir. Küçük. Yerleştir. Evet, süpersin. Olmuyor mu onlar? Gel bakalım başka. Evet. Şeyle, çekiçle çaksana onu. Çok ses çıkarttı. Başka bak, bir tane de şuraya çakabilirsin Çınar. Şuraya da bir tane çakabilirsin. Getir. Hadi al bakalım. Ama çok tak ses çıkmasın. Hafif çıksın.
Tamam. Biraz çevirelim. Bu girmiyor sanırım. Anahtar mı? Tamam, anahtarla çevirelim bakalım. Onları koyalım oraya. Şöyle bakayım. Olmuyor. Aa, büyük mü geliyor? Daha küçük bir anahtar bulabilir miyiz acaba? Dene bakalım. Ben şöyle çekeyim. Yapabildin mi? Şunu dene bakayım. Bu ayarlanabiliyor mu? Aa, bak bu ayarlanabiliyor. Onunla bir dene bakalım. Şöyle çekeyim seni ben de. Biraz aç önce. Aç iyice. İşte buradan gerekiyor. Çekiş de mi vuracağız? Tamam, o girmiyor. O olmuyor oraya anneciğim. O zaman çıkacak. Çek bakalım çıkacak mı? Onu ne yapacaksın? Buradakiler işine yarar mı? Bak bakayım. Oo, matkap da var Çınar. Dene bakayım. Aa, matkap ne güzel ses çıkartıyor. Bu ne? Aa, bu yarar mı işine? Evet, iyice de sık bakalım. İşe yarıyor. Yarıyor mu? Dene bakalım. Dene bakalım, süpersin. Oluyor mu? Testere var burada bir de. Aa, bunun ucu yok Çınar. Ucunu çıkartmışlar. Çok güzel tamir aletleri var burada. Gel bakalım, başka neler yapabiliriz, şunların içine bakalım mı? Şurada neler var? Aç. Asıl bir tek çekiş yok. Ama anneciğim, o oraya tıkırsın. Tamam. O oraya olmuyor. Çıkartalım, bir deneyelim mi? Anne olmaz, bir dakika dur, olmaz. O büyük gelir. Başka bakalım, burada başka senin işine yarayacak ne var? Olmuyor mu? Tamam. Hadi Çok başka vurdu. yerlere de bakalım. Tamam, bitirelim buradakileri. Bakalım şunlara bak. Bunları sökebilecek Çekiş miyiz? belki olur anne. Dene bakalım. Bu oluyor. Tamam, çok ses çıkıyor. Oldu mu? Belki Ne bu kadar olur. çok çeşit var orada. Bak. Buradakiler ekipmanlar için ne diyor? İş güvenliği ekipmanları diyor. El aletleri bölümü diyor. Civata ve yedek parça bölümleri diyor. Çınar, bir gel şu şapkayı takalım sana. Şapka değişikliği yapalım mı? Bak, orada bir tane daha şapka var. Bu büyükler için ama. Bakayım. Oo, o kocaman Çınar. Evet, sen kendi şapkanı tak anneciğim. O bayağı büyük. Evet. Şunlar ne işe yarıyor acaba? Çok beğendim ben burayı Çınar. Bakar mısın? Göstereyim. Çınar, girecek mi araya, bakalım mı? Dur ben de geleyim. Maalesef buradan oluyor. Olmuyor mu? Dene bakayım. Aa, onları aralarına koyabilirsin. Hadi dene bakayım onları aralarına. Oradan boyutlarını seç bakalım. O ona büyük. Küçük mü? Dene bakayım. Bak bu büyük işte. O küçük geldi ona Çınar. Dene bakalım başka. Başka olmuyor mu? Hadi artık çıkalım. Çıkalım mı? Tamam, gel şunları bir önce toplayalım, dağıttık. Şunları koyalım içine. Bunların Bir içine. yeleği çıkaralım. Dur, yeleği çıkartma daha şimdi. Tak bakalım şapkanı. Şunları toplayalım mı? Oo Çınar, bu dönüyor mu şurası? Şu yuvarlak yeri. Bak dur. Yok, boşa dönüyor. Hadi toplayalım bunları. Biz şimdi bunlarla oynadık. Toplayalım. Evet, bu da bunun içindeydi. Hayır, bu bunun içinde değil. İçinde değil miydi? Dışarıdaydı. Dışarıda mıydı o? Tamam. Evet. Bak, bunlar da bunun içindeydi. Çınar'cığım. Bunları da bunun içine koyacaksın. Evet. Tamam. Bak, o kenardakiler. Onları da al bakalım. Çok güzelmiş burası arkadaşlar. Biz çok beğendik. Süper. Bakalım. Tamam. Topladın mı? Bak şu. Bunlar da. Topla onları da. Al bakalım. Hadi alta koy onları. Burada. Nerede?
düştü. Tamam hadi hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza. Hoşçakalın arkadaşlar.